Ketui budulni borom no mosho sapoljak urum segeina harka kwplai wngmani ulo bodol rokni bisingo hamjak muk mankha mosho sapoljak urum agolini laharo mosho sapoljak urum yago twiwi himbotogo ongkhorkha Hasteni Mantri Okrabo mosho sapoljak urum angchao yokjaknai hinke IB West Bengal Hasteni chongbarini awai mungo thangai okokno samani Mantri Bokrok Narendra Modi haini bagai tabuk West Bengal Hasteni chongbariwo kwplai wngoi BJP ni thaniwo belai kothok ongkhorkha jhalmuri eba mosho sapoljak urum bodol kwplai wngmani bagai ketui budul yago twiwi mosho sapoljak urum chawi tongthokthanio sanja jorao hakotorni kwrung hastipai baksa agolini laharo kwplaini himbotogo ongkhorkha o himbotogo Hasteni Mantri Okrabo Dr. Manik Saha baithang yago mosho sapoljak urum twiwi himka Tripura kwplai wngmani tongthokthanio bodolni adongrokni yagobo mosho sapoljak urum yafarka Hasteni BJP bodolni bebak habanogo mosho sapoljak urum thaimankha Mantri Bokrok samani kokhaino BJP ni mosho sapoljak urum chawi tongthokthanio o salo Trinamool bodol khobui kebengnai bodolrok hinke kusuno khayokjakha Bureau Report News Now